Saudara, angin kencang yang terjadi di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah akibatnya bangunan SPBU dan rumah warga rusak. Badai lur, badai. Rame ke Domayu, badai. Angin kencang terjadi Minggu sore mengakibatkan atap sebuah SPBU berterbangan. Tak hanya itu, saudara, beberapa fasilitas seperti toko juga mengalami kerusakan. Akibatnya, saudara, SPBU yang berada di Jalan Semarang, Magelang terpaksa ditutup. Pihak pengelola menutup sementara pengisian bahan bakar minyak karena atap SPBU mengalami kerusakan karena angin kencang. Kini area SPBU ditutup dengan garis polisi untuk mengantisipasi warga memasuki area SPBU. Tak hanya merusak SPBU, angin kencang juga merusak beberapa rumah warga di kawasan ini. Bagian atap rumah warga rusak akibat angin kencang yang terjadi. Menurut warga, angin kencang bertiup sekitar 5 menit. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut. Namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Badai lur, badai. Rame ke Domayu, badai. Terus jalan sampai sini loh, Pak. Oh, SPBU? SPBU. Oh, SPBU-nya kena rusak ya? Rusak parah, Pak. Anginnya berapa menit sekitar? Kisaran kurang lebih